Mbono tugucha bana, mbono tugucha. Mbono tugucha bangina, mbono tugucha. Baba, ekageni kyomwana. Baba, engo sa. Tera go tunyurie Christmas bia kare. King kyo ko raga. Good morning, re na choba ngora na choba kamwa usiku. King ko ko. One suku po ngese na njonga kende ndi. Ko kwani re suku maite kwangwasa. Suku ya be. Ko maite. Suku ya kabere kare lakini boni ganja sindi mwana. Suku te yo buye igo ryo nyo kwande terekende. Mwacha mukababa ngiti. Ona vale ra kirende. Mbia karo maite kare suku ya be. Ona kwanda naragiro mucho yomo mucho. Jagira tale 24 waka 20 ka tale moja ngoragiro mucho yomo. Kango chokore kenyole kegimo. Kwa hiyo yeri. Lakini maite sai abantu abange ba focus koligi chimboli banyenye konyoro abantu bali benyale te babande nabatokoli nyame kwota. Chimboli banyenye. Bagore chi amaru chi grade babeke nyumba bagore chi soda bagore kiri gento lakini nde abantu sai bunanje bono ndate y'abantu sai bune Christmas ikigage go chikosoiga corona yabeire 2020 almost the whole year ngento yoganda ate y'abantu ngeri naki they should not expense themselves mbagure chi mboli chi nene buze chiombe chioko nyenya chi soda chi ebinto ebibyo koyegoki January maybe abana barere na school onyore bese yensi niotete kwego ke risai osevu wirira abana school bana ayekero kompoli nkinda ko Christmas aingi orate y'abantu je kina kikyo kanda abate bana ba mintense mpo saite binto kabiroro kalia ono January matankere kwebange abo kwebanga kobota mezini kalitati gacha January je chere 20 school Agini ende toi tibuye ngata abana bamindu tibuye ngata corona nero amaruire na mange to komanyele mambi ande katura moeka kingo chada no antena January uri hengeret to kuenjara bona ega tiga inwa bangenge mongende binto ngenda nakendendi agini ende tali rasma mungole marwa tali rasma chimboli chinene na manyabu ali biyega na mabera marurano okuragera go wasendege to mabona wakwani agini ende koicharagira ragira nsembo Oh, kimo basi nini? Na baba kwa era miaka 100 teyo. Jana goikamia siku hizi miaka 100 goiko. Nako. Tati raisi. Unaona kole mwaka mutrucha inega. Ita. Mura bali bagotera bacha teba kaliye bintu. Nto arwaru mako ya veru mosense. Dikiage otebire nsembo sa. Twange bintu. Rage. Kalia subaga no konyara. Ko kumanya kusema mbingo kigori. Rage kalero ko biroje. Mambina utatore no ne chinguru no na appetite. So ko bwata appetite ragera. Ragirende moko limo no mwali baka mo mambinero nero. Akwali tikali kakao boro mambi obogere. Nande ko bwa mono ambara ro konyora bale tatebe bale Nairobi ale ne chinga chiabo chi family chiabo. Nina bamo kuire nakamorora abamino ke kogera to kumanyereri. Barone batebiri kuberi to kumanyereri rora abamino kibale moyo moseke mosange kiriega kerero rona bono yachire to sange gano na mache ituko ndiri koera. Kanande kora aliko bwata kabesa bokolia itera na lisisa babora tebetire tuka koraka bosie koraka sabuni irera abante kenyoro anabora abe tauni okutumeke elibu tatu aselituko lakini elibu tatu chise ko chire kenyoro okola shopping ibuya elibu tatu chichikuira omochie e weekend ngima togo nini despite ibintu bine bisinini kora ka shopping irangali tikaba na baro banjo yesuku ona bana bamintu na tomenya no bwanchani ka twachire kenyorali tako na gotebia mwana oli oli kenyoro na era moko na gotoma sengerali aro mwana bu mutaka inu mwarule town genda alinka tako na tena nchung datere bikoro to korugali nyaga nini moko na uchanda abana babande binyoro ikaro mwajire ko Nairobi sikakero muntu ande mwakwani abantu so ebinyorali kwani chiango chiao na bakuigu byana baru abana mbale bamwabo balesiko babetogeri ko bwa mono
Merry Christmas and Happy New Year 2020 2021. Let's jump this 2020. Makoyogora no bu mo besana anto sabe mano monguru aga gutwanjira tuike next year obu muya ato iteria maroirare besa ya bura bone tuke 2021 tuomoka Vintombi urama. vintombi urama vintombi Sawa. We wish you Merry Christmas and Happy New Year 2021. Peace. Sana ken sana ko. Nakatong ngetire na kene ngolira kene.